Azul, azul. Yid-wen Massa Dalila, taselmadt n tutlayt n tmaziɣt. Ha-t-an uḥric wis sin ɣef wanaw n unallas. I kunwi ay arrac d teḥdayin ara yesɛeddin ikayaden, widak n lbiyam neɣ arrac n lbak. Ḍefremt. D asteqsi i d-yettuɣalen s waṭas, asteqsi d-iqqaren: d acu-t wanaw n unallas deg uḍris? Neɣ amek-it unallas deg uḍris? Neɣ d acu-t uẓayer, le statut neɣ aẓayer n unallas deg uḍris? Lmeɛna-s, d agensay neɣ d azɣaray? Nwala yakan agensay, tura ad nwali azɣaray. Tinna ufella neǧǧa-tt akken kan, anda i d-nenna anallas d win i d-yettalsen neɣ i d-iḥekkun neɣ tadyant, yezmer ad yili d agensay, yezmer ad yili d azɣaray. Iha, tura ad d-nini anallas azɣaray. Azɣaray, lmeɛna-s ha-t-an di berra, ad d-yettwali kan. Xas netta i yuran aḍris, maca ur yettekkay ara. Acu ara t-id-yemmalen? Atah ihi, mačči d awadem gar yiwudam n wullis, yexḍa. Ur yettekki ara deg yineḍruyen n tedyant. Ma yella d agensay, yettekka. Yettban-d ilmend n usemres n wudem wis kraḍ, anabay. Akka, udem wis kraḍ, tura ad d-nuɣal ilmend n yimedyaten. Ha-t-an ihi, ayen i t-id-yemmalen, akken i d-nenna, d imqimen ilelliyen n wudem wis kraḍ. D acu i d udem wis kraḍ? D udem anabay. Akka, lɣaib. Anda ad naf imqimen rebɛa, ukkuẓ imqimen ilelliyen. Dɣa ma fkan-awen-d kkes-d amqim ilelli, ad t-naf. Akka, netta, nettat, nutni, nutenti. Sin ɣer-s ad ten-neɛqel diɣenni, neɣ ayen ara t-id-yemmalen d azɣaray, d imataren udmawanen, ya, ta, na, na akked ta. Aẓay akkagi. Arǧu ad t-id-nexdem daxel n wawal. Amyag, ad d-nuddem kan akkagi amyag, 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 yeḥrec. Neɣ ad d-nini yeḥrec amatar udmawan ad yemxalaf, axaṭer d amyag n tɣara, wah. Xas illa ma yeḥrec, d akka ad iqqim akkenni, ad d-nini yeḥrec, teḥrec, ḥercen, ḥercent. Umeɛna kan ad d-nini werraɣ, ad d-nini werraɣ, werraɣet, werriɣit, werriɣit. Ihi wakka ad d-nuɣal ar ɣur-s. Amatar udmawan n umyag n tɣara. Kif kif, wakina yemmal-d anallas d azɣaray. Syin ad nuɣal ar imqimen ultiɣen, neɣ iwṣilen, ama n yisem, ama n umyag, ama n umqim, neɣ n tenzeɣt. Atna, is, nsen, nsent. Ad d-kecmen daxel n wawal, ad nini adlis-is. Adlis-is zeddig. Adlis-nsen, adlis-nsent. Twalam, daymen tella tezdit gar yisem d usmad n yisem, i yellan d amqim ultiɣ. Ihi, ha-t-ayen, imqimen n wemyag, ama d imqimen usriden, ama d imqimen irusriden. Ɣer wudem wis kraḍ kan, ad ten-d-nexdem daxel n yemyagen neɣ n yimedyaten akken ad t-fehmen. Yesla-t, yesla acu? Yesla tamacahut. Ala, yesla awal, yesla-t. Yesla-tt, yesla tidet, yesla acu? Yesla-ten, yesla lehdur-nni neɣ imeslayen-nni. Yesla-tent, yesla acu? Yesla tidyanin-nni. Akka i d-nettaf s useqsi acu. Ma yella d asmad arusrid i d-nettaf s useqsi iwumi, ad d-nini ma nefka-d amedya, yewwi-yas. Yewwi iwumi? I netta. Yewwi-yasen, yewwi-yasen ar taggara. Ma d wid n tenzeɣt, ha-ten-aya. Nexdem tanzeɣt, neǧǧa-tt akkenni, am unalas agensay. Ad nini deg-s, yeggul deg-s, yeggul deg-sent, neɣ deg-sen, yeggul deg-sent. Umeɛna ukan ad nbeddel tanzeɣt fel, ad nini fel-as. A, ad t-id-nernu i usemmad-agi, tawuri-ines asma s tenzeɣt, xaṭer tezwir-it-id tenzeɣt. Fell-asent, fell-asen, fell-asen, fell-asent, ar taggara. Tfehmem? D wiki wis ara neɛqel ma yella analas-nni d azɣaray. Ihi, ay uḥric. Ad d-nefk amedya ilmend n uḍris. Akken i d-nenna, asteqsi i d-ttmuddun ad d-inin d acu-t uẓayer n unalas deg uḍris, fket timitar i t-id-yemmalen. Tikwal ad d-inin kan efk-d annaw n unallas neɣ aẓayer n unallas, neɣ d amek-it unallas daxel n uḍris, d agunsay neɣ d azɣaray, d acu i t-id-yemmalen. Ma yella nnan-d acu i t-id-yemmalen, lmeɛna-s ad d-inim d asemres n wudem amezwaru ma d agunsay, d asemres n wudem wis kraḍ ma d azɣaray. Atan nenna-d ayen akken i t-id-yemmalen. Ma yella nnan-d fkem-d imedyaten, ad tekksem imedyaten akka ara nexdem akka daxel n uḍris. Akka, aḍris Leɛluc. Aḍris Leɛluc. Tbeddel teswiɛt. Baba-s xas akken cwiṭ cwiṭ kan, yettawi-d aɣrum azuran s axxam, xuṣṣen deg ǧin lluẓen. Deg uɣerbaz d acqirrew, wiyaḍ lsan rebban leḥnak, netta yeḥrec, ṣṣifa d ayen yellan, ma d allaɣ, d allaɣ. Armi yusmen seg-s wid-nni yellan deg tazwara ttaḍsan ɣef yiselsa n tfawtin, ɣef ucebbub iqerrcen deg yiḍ s tmeqsin n ubujad. Asmi yewweḍ ɣer lbak, yessefreḥ baba-s. Armi i iteddu deg yizenqan, yeqqar i wid yessen d wid ur yessin, d mmi, d mmi win akken i d-yiwin lbak, yewwi-t-id deg tallit-nni ideg ulac timeɣriwin-agi i ɣer ttenkiren medden ma yerbeḥ weqcic neɣ taqcict. Ass-nni, yiwi-d acku ilaq ad d-yawi. Akken i teddun lecɣal, iṣubb ad iɣer di tseddawit n Lezzayer, fkan-as taxxamt, netta d yiwen ur t-yessin ara. Iḥulfa d wayen ireffed, iḥulfa ad yizmir ad yeltef tisfiwin n temɣer n yemma-s, yemma-s yezzenzen ameclux n tissulya-s s tuffra i wakken ad ternu cwiṭ i mmi-s. Yemma-s itekksen tacriḥt tasmara sluɣen tuggict, ad tt-teffer i wasmi ara d-yas Ɛli. Ɛli d amejjay, iḥemmel ayen ixeddem, ḥemmlen-t medden. Deg ǧin ur yeṭṭif idrimen ɣef win yessen, ayen akken yebɣu yili. Wid-nni ixuṣṣen, d netta i sen-yettaken s wacu ara d-aɣen isufar n tujjya-nsen, yexdem axxam, yesɛa dderya, sin d snat, sin n warrac d snat teḥdayin. D aḍris i d-ittwaddmen sɣur Ḥasan Ḥelwan seg wedlis Tamekrust akked tullisin nniḍen deg usebter 60 ar 63. Ihi akken twalam, nefka-d, nekkes-d akk ayen i d-yemmalen, kunwi ahat sin imedyaten kan ara d-tmuddem neɣ yiwen neɣ tikwal, mi ara d-tefkem imedyaten, ilaq ad tessemgirdem. Ma tefkam-d yiwen d amatar udmawan, tbeddel nettat, ilaq ad tefkem wis sin d asmad deg isem, ad nefk-d amedya akkagi baba-s, neɣ d asmad n umyag, neɣ d asmad s tenzeɣt. Ilaq ad tessemgirdem imedyaten i d-tettmuddum akka. Xuṣṣen, lluẓen, rebban netta, atan umqim netta, akkagi, ad d-tefkem, ma nefka-d amedya netta, ad d-ternum tbeddel amatar udmawan, ad txedmem akkagi ajerriḍ s ddaw, ur tettmuddum ara kan tani weḥd-s, ad d-tekksem amyag akken yella, u ad s-txedmem tajerriḍt neɣ ad tdewrem akkagi ɣef umatar udmawan, akken ad d-iban belli tfehmem akken iwata asteqsi i d awen-d-ittunefken. Hataya ma nruḥ ɣer daki, ass-nni yewwi netta, ya, ad d-yawi netta, iteddu nutni, taxxamt netta, daki ttmeslay-d s umata ɣef Ɛli, ɣef lbak i d-yewwi, ɣef leḥraca i yeḥrec, xas akken yekker-d di tgullelt, maca yerfed aqerru i baba-s. Ssarameɣ ula d kenwi ad trefdem iqerray i yimawlan-nwen s teɣzi leɛmer-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Massa Dalila yid-wen. Ar tufat.